Hola, esto se siente muy raro porque es la primera vez que muestro mi voz en mi canal. Decía, esto se siente muy raro, pero me tengo que ir acostumbrando porque estaría haciendo esto muy seguido porque ya me cansé de las letras en los videos y se tienen que ir acostumbrando también ustedes porque estaré hablando más seguido aquí como les decía y para mis personajes de mi canal le haré yo la voz. Y sí, esta es mi voz. Dejen like, suscríbanse y dejen en los comentarios qué video quieren que suba mañana. Bueno, pasado mañana. Y obviamente este es un efecto de voz porque no voy a mostrar mi voz real. Nos vemos mañana con el estreno del nuevo integrante de una nueva serie que subiré mañana. Bueno, el estreno de la serie.